Пахча ҫимӗҫе пуҫтарса кӗртнисӗр пуҫне ӑна упрама та пӗлмелле. Кӗркунне хресчен хӑйӗн умне ҫакӑн пек тӗллев лартать. Куславкка районӗнчи Семенов фермер ҫӗнӗ ҫӗрулми управӗ хута ячӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та пулса курчӗ. Василий Семенов 1999 ҫулта фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленӗ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗрен унӑн ячӗ республика тулашӗнче те паллӑ. Василий Николаевич опычӗпе паллашма хамӑр республикӑран кӑна мар, Тутарстанран та делегацисем килеҫҫӗ. Фермер тӗш тырӑ, купӑста, хӑяр, арбуз, дыня, ҫӗрҫырли туса илет. Вӗсем пурӗ 242 гектар йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал 98 гектар ҫӗрулми лартнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тухӑҫӗ япӑх мар, гектартан 270 центнер ытла. Кӑҫал ҫӗрулми туса илессине пӗтӗмпех ҫӗнӗрен тӑвас терӗмӗр. Пӗтӗмпе ҫӗн техника илтӗмӗр. Разбрасывать удобрение, опрыскиватель, сажалка вӗрҫӗнни. Кун пекки республикӑра ҫук тесе шутлатӑп. Технологи ҫӗнӗрен пирӗн халь эпир лартатпӑр та пӗртте чӗрместпӗр. Веҫ ҫӗрулми анисене пӑхса ларатпӑр мӗнпе, технологи полосасемпе. Икӗ комбайн илтӗмӗр, тата ытти нумай техника. Трактортан пуҫласа хӑяр татакан агрегат таранах туяннӑ фермер. Пахча ҫимӗҫӗн пахалӑхӗ пултӑр тесен ӑна чи малтанах упрама пӗлмелле. Пахча ҫимӗҫ управӗнче 2000 тонна ытла ҫӗрулми вырнаҫмалла. Февраль мартӗнче как раз ҫӗрулми ҫук, хакӗ аван. Тупӑр. А кунта виҫе пирӗн машинӑсем парсана. Полиуретанпа ярӑванды. Ага. 7 сантиметр. Я кайса ларчӗ хранилище. Прям хӑйӗн ҫине макулатурӑн, да? Хӑй хранилище 15 кӑна ларать. А, ну, общий комплекс 20 тонна ларать ӗнтӗ. Малашнехи тӗллевсем те пысӑк. Юпа уйӑхӗ тӗлне фермер тепӗр пахча ҫимӗҫ управӗ хута яма палӑртать. Хуҫалӑх ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев агропромышленноҫ комплексӗнчи ветерансемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Енри ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем пирки каласа пачӗ, патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе паллаштарчӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе куславккасем пысӑк проектсем хатӗрленине каларӗ. Ял хуҫалӑх экономики аталанасса лайӑхрах хаксем пуласса вӗсем шанса тӑраҫҫӗ и хӑйсен бизнес-плансене, хӑйсен шухӑшсене виҫӗ ҫуллӑх, пилӗк ҫуллӑх, вун ҫул малашне пӑхса пыраҫҫӗ. Вӑт ку питӗ вӑйлӑ япала, ку вӑл вӑйлӑ пулӑм. И шанса тӑратӑп, ҫак Куславкка районӗ ҫитес ҫулсенче тата ҫӳллӗ шая хӑпарса ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем пӗр гектар та усӑ курманнисем пулмаҫҫӗ тесе каласшӑн. Эпир тӗллев лартнӑ виҫ ҫулта пӗтермелле ҫав ӗҫе тесе. Виҫ ҫулчченех Куславкка районӗ пӗтерме пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Александр Петров.